Yo, mwa sa, enn vre Morisien parski mo koz kreol. Zordi mo pou montre zot enn nouvo mo. Ce mot, c'est le lobbying. Aha, zot ti krwar mo koz franse ditou. Bachara. Eh oui, je sais, il y a quelque chose d'assez différent avec moi cette semaine, et nous serons tous d'accord que ça me va tellement mieux de pas avoir de barbe. Le lobbying, c'est toute tentative d'un individu ou d'une entité privée pour influencer des décisions gouvernementales. Oui, mo ena Google lakaz mwa osi. En gros, le lobbying, c'est de la corruption, mais légale. Teknikman, to pa sipoze donn kas, ni fer bann kado. Me nanye pa anpes twa fer enn de ti promes bien nice. Ek an realite, fer bann kado, li ase sinp. Eh, pran sa pou twa. Enn kolorasion nwar to kapav tengn to seve. Le lobbying est plus présent en Amérique, mais laba, zot gouvernman bien diferan. Le pouvoir est séparé entre trois entités, législatif pour faire les lois, juridique pour interpréter les lois et exécutif pour appliquer les lois. Koumsa, personn pena tou pouvwar la dan so lame. Pa koumadir kan to ena tou pouvwar, sa pou vinn enn problem, fouf. Mais pour revenir au lobbying, bann gran konpagni fer sa boukou dan Lamerik pou kapav fer bann lalwa pas dan zot lavantaz. Par exanp, si mo ti enn operater mobil, mo kapav koz-koz ek sertin dimoun pou fer detrwa lalwa pase ki pou penaliz mo bann konkiran. Ek kan mo bann konkiran penalize, ba mwa, mo ena mwins konpetision. Ek kan ena mwins konpetision, mo pa oblize donn meyer deal a mo bann konsomater. Parski to ti krwar to wifi pa kapav vinn plis danbez ki sa, tchombo, tini mo Livebox, mo revini la. Donk, li pou tris si Moris vinn koumsa. Kot bann bel bel konpagni gagn donn kas a sertin dimoun, ek apre to retrouv twa dan enn pei ki dirize par bann kapitalis. Me bon, pa koumadir nou pena sa deza.